wabarakatuh. Kami warga RT 04 RW 01 Kelurahan Grandan, Kecamatan Semarang Tengah siap mengikuti lomba memasak nasi goreng khas Mbak Ita. Bergerak bareng Semarang Tengah Kayan. Yes! Siji-sijine kita bangga sama Mbak Ita, wali kota yang paling hebat. Kita kurang bakal metre ikut lomba nasi goreng kalau Mbak Ita. Pegangannya pancen oke, Semarang semakin hebat, Grandan semakin hebat. Nasi putih, ayam filet, bakso, sosis, dan sebagai pelengkap wortel, tomat, selada, dan tomat cherry. Mari Ibu kita mulai memasak nasi goreng khas Mbak Ita untuk hari ini. Pertama-tama kita masukkan cabai, kemudian bawang merah, bawang putih, kemiri, kaldu jamur secukupnya, garam secukupnya, kemudian kita ulek. Sambil menunggu kita potong-potong dulu sosis dan bakso. Pertama-tama kita tuangkan minyak goreng secukupnya ke dalam wajan. Kemudian kita nyalakan kompor. Setelah minyak sudah mulai panas, kita tuangkan bumbu yang tadi sudah kita ulek dan kita masukkan ke dalam wajan yang sudah panas. Kita tumis sampai harum dan berwarna kecoklatan. Kemudian kita masukkan ayam filet ke dalam wajan. Bakso dan sosis kita masukkan juga ke dalam wajan. Kita tunggu sampai harum. Kemudian kita masukkan kecap secukupnya. Kemudian nasi putih.
Kalau dirasa kurang kecap bisa kita tambahin sedikit biar nasinya kelihatan cantik. Jangan lupa tetap harus kita aduk-aduk supaya tidak hangus di bawahnya dan tidak lengket nasi ke dalam wajannya. Setelah nasi goreng khas Mbak Ita matang, kita masukkan ke dalam cetakan. Kemudian kita tekan perlahan supaya nasinya padat dan nanti saat kita tuang tidak pecah. Pelan-pelan kita masukkan lagi kalau kurang penuh. Kita tekan-tekan lagi supaya nanti nasinya tidak pecah saat kita tuang. Sambil menunggu nasi gorengnya matang, nasi goreng khas Mbak Ita, mari kita persiapkan bahan-bahan untuk penyajiannya terlebih dahulu. Yang pertama kita siapkan selada, kemudian kita tata di piring. Jangan lupa tomat juga kita potong-potong supaya membentuk bunga yang cantik. Yang sudah kita cetak di atas telur, jangan lupa telurnya kita potong pinggir-pinggirnya, terus memutar. Kita potong semuanya pelan-pelan karena telurnya tipis, jadi supaya nanti tidak pecah atau sobek pinggiran telurnya. Kemudian telurnya kita lipat pelan-pelan. Semuanya satu persatu yang sudah kita potong tadi. Nasi goreng ala Mbak Ita siap dihidangkan. Terima kasih sebelumnya kami ucapkan.